Mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yuhai. Mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yuhai. Katika jina la Yesu, sasa hivi pokea uponyaji wako. Sasa hivi pokea uponyaji wako. Sasa hivi pokea uponyaji wako. Hiyo magonjwa yako ishe toka sasa. Hiyo shida yako ishe toka sasa. Hiyo maumivu yako ishe toka sasa. Hiyo shetani na hiyo pepo isirudiake tena kwa maisha yako. Katika jina la Yesu Kristo. Asante sababu Mungu wa ajabu. Asante sababu unatuponya. Utukufu kurudilia milele kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Shangilia Bwana. Kwa milima na mashi. Nataka mtu mwenye alikuwa anaumia mgongo akuje hapa mbele. Nashaka umuntu warwaye mugongo ateri ntabwaza imbere. Uko nasikia maumivu ndani ya mgongo. Kuja hapa. Umva kuburibwe mugongo nagira kuzana imbere. Nataka utende kitendo cha imani. Nagira gukora igikorwa cyo kwizera. Sema asante Yesu. Urakoze Yesu. Kwa kuniponya. Ongejije. Asante Yesu. Urakoze Yesu. Kwa kuniponya. Ongejije. Kwa jina la Yesu. Yesu. Amen. Unama upande ushuke usikie kama maumivu ndani. Unama uzamuke umve niba uburwayi bugihari. Haleluya. Unama. Ongera. Uname. Mafuka nasikia unaumia. Uratumva urwaye. Oya ndumva ukize. Urakize. Unasikia? Nongera wakize. Unasikia wakize. Wakize. Muongeze. Wongera manuke cyane none abantu bazima nyine batakirwaye. Haleluya. Amen. Haleluya. Sema Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Ulikuwa unahurumia siku za pata gani? Yari maze igihe kingana iki? Kuva nabyara umwana afite imyaka 2 n'amezi 4. Imyaka 2 n'amezi 4. Buri munsi wababaraga umugongo? Iyi numvaga ibintu bindya mu mugongo n'abana nicaye numvaga umugongo ariko njya guhagarara numvaga binabishoboye. Ariko ubu ngubu bijyanye? Ndumva nkize. Haleluya! Mtoto yuko na miaka 3. Umwana afite imyaka 3. Umwana afite imyaka 2 n'amezi 3. Imyaka 2 n'amezi 3 ariko uyu munsi Imana yamukozeho. Patia Yesu. Amen. Sema Yesu ni Bwana. Bwana Yesu ni Bwana. Wewe uko nafasi kungapi? Wewe maze umwaka n'igiti. Ubu ngubu byari. Buri munsi uhora byo. Iyo mbyutse ndababara. Kubyutse. Iyo wicaye No kwicara ntabwo nabashaka kwicara. ntabwo abashaka. Nawe ugenda wicaye hanyuma utubwire niba hari diferanse. Wewe yari maze igihe kingana amezi 3. Bwana sifa sana. Amen. Nao tuba na kibazo. No n'amagambo abaye ari kuvuga. Iyo wicaye Nicaye. ukijana kibazo. Patia Yesu. Unasikia uko bien. Haleluya! Haleluya! Yesu mwenyewe anawaponya. Yesu bakijije. Na wakuponesha shida yote ile uko nayo. Na wakukize ikibazo cyawe. Shida yoyote uko nayo. Ikibazo cyose Aiponeshe mu maisha yako. aikize mu buzima bwawe. Hapana tu magonjwa. Ntabwo ari indwara gusa. Na umaskini. N'ubutindi n'ubukene. Waiponeshe kwa jina la Yesu. Imana ikize mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Ukosefu na Mungu waiponeshe kwa jina la Yesu. Kugira icumura Imana ikigukize mu izina rya Yesu. Amen. Mungu anatumikana imani. Sema ndabyakiri. Vuga ngo ndabyakira Imana ikora mu bwiza. Sema ndabyakiri. Vuga ngo ndabyakira. Sema ndabyakiri. Vuga ngo ndabipokea. Sema ndabyakiri. Vuga ngo ndabishimye. Bwana sifa sana. Amen. Bwana sifa sana. Amen. Kuna mtu mwenye alikuwa na boga sana. Hari umuntu wari ufite ubwoba Lakini bwinshi. nasikia Mungu amemgusa ametosha hiyo boga. Imana namwe yagikukije ubwoba. Tia tu mkono juu. Tia tu Shira ukuboko mkono. hejuru. Kama niweze mkono juu. Niba ari wozamura ikiganza cyawe wari ufite ubwoba utazi aho bwavuye. Bwana sifa sana. Amen. Ulikuwa na boga sana. Umva kutinyo utazidi kinuti. Bwana sifa sana. Amen. Bisikurudie yako katika jina. Bizakugarukaho mu izina rya Yesu. Bwana sifa sana. Amen. Bwana sifa sana. Amen. Hiyo ni roho ya mauti. Bona umwuka w'urupfu Yenyewe ilikuwa natafuta maisha yako. washakaga ubuzima bwawe. Lakini sema sinzapfa nzarama. Vuga ngo sinzapfa nzarama. Sinzapfa nzarama. Haleluya! Haleluya!
jina wa mwuka ulifunuza agabe ku buzima bwawe mu izina rya Yesu. Asante Bwana kwa kumtendea. Nakoze Imana kushizeho umwuka w'Imana. Arakoze Imana mu mugisha nagenda ruhuke. Nataka mtu mwenye kuna shida yoyote yenye inaitwa kansa mu maziwa. Bashaka umuntu uwumva aribwa ku ibere. Mungu anakugusa. Cyo gisa na kanseri Imana iragikijije. Mungu anakugusa kwa na maumivu ndani ya maziwa yako. Arufite uburibwe mu mabere yawe. Imana ikuye iragukijije. Imana iragukijije kanseri yo mu mabere wari ugiye gufata. Wari utangiye kumva uburibwe mu mabere. Asema hiyo ni kansa lakini Mungu anakugusa. Hiyo ni kanseri lakini Imana iragukijije. Patia Yesu tukufu. Patia Yesu tukufu. Imana ishubahiro. Kuja hapa nikutia hapo mkono. Ngwino hano murambure ikiganza. Kuja hapa nikutia. Ngwino hano. Asante Bwana kwa kumponya. Bwana urakoze kumponya. Hii maumivu isirudi yake tena. Urakoze kuirwa itazana. Nakemea pepo yote ya kansa isirudi yake tena. Ndani wale wose wa kansa. Kansa isirudi yake tena. Itoke nezaga mu buzima bwawe. Kwa jina la Yesu. Amen. You are free. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nakemea pepo yote. Ataki yote ya nguvu za kansa kwa maisha yake na isimpatake kwa maisha yake yote. Zina Yesu. Amen. You are free. Bwana sifiwe sana. Sema hapa kuna nguvu za Mungu. Kuna baraka za. Amen. Mungu atubariki sana. Mtu mwenye alikuwa na ugonjwa wa kichwa, unaruka umutwe, kuja hapa mbele. Sasa tunaomba garuka hadi mbele, unaruka umutwe. Kuna mtu mwenye unaona wanachomoa sasa vile mshale hivi. Abanyaro umuntu basohoyemo umwambi mu mutwe. Asa nabasohoye mu mutwe. Ni nani? Arufite umutwe umeze nkaho baguteye umwambi. Uko unasikiaje? Urumva umeze ute? Arumva wakize uko wari umeze bihindutse. ntabwo byari bimeze neza mvuga n'umusoro Gira gutya rero cyane. Yakize ngo yabyumvise rwose. Umwambi yumvise wavuyemo. Yagiye. Bwana patie Yesu. Kadimani chua. Sema Yesu ni Bwana, sema Yesu ni Bwana. Kwa Yesu ni mwambi, Yesu ni mwambi, Yesu. Mungu atubariki, Mungu atubariki. Imani wa mugisha. Amen. Mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi